Aquí tán los mayores, aquí ta la revuela, aquí tán metiendo el cuento, bien riqueta la yera, aquí tán metiendo el cuento, bien riqueta la yera. Cuentos de trazu sueltu. El loru Marco pasara tola vida ente pirates y bucaneros. Dende que yera mui pequeñu y malpenes sabía dicir ninguna pallabra, foi adoptáu por ún d'ellos. Llevábalu cuasi tol día enriba'l hombru y depués, pola nueche, dexábalu durmir nel so pechu. El loru tamién tuviera otros dueños, siempre pirates. Con ellos navegó a lo llargo y ancho del mundu, cruciando mares y océanos y participando en milenta abordaxes y trastaes de toa mena. Marco deprendió munchu y acabó siendo tamién un gran pirata, asina que, un bon día, decidió que yá yera hora de dir por llibre. Mercó un barcu, contrató una tripulación y convirtióse nún de los pirates más apavoriantes de los océanos. Creo que per ehí sigue, d'islla en islla y de continente en continente, a la gueta de nuevos barcos que abordar. Cuando se retire, tien la idea d'abrir una academia de bucaneros pa gatos. De xuru que tien munchu ésitu.